Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 20 tarík Októbor mac 2025, cómbaror hóborot máze onora beggúnoré estokbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhí ókkolóre. Terrorist Mog bagi AA Busidong cóorot máze hoiya suri farare furai de félai de enanore wafes bani dibar elan. Bangladecór sorkaror cúkuriya, Kuwaitor sorkarore Rohingya refugee-re lattat modot goríyore zadde enanollai. Terrorist Mog bagi AA Mondu cóorot Rohingya ókkolóre pabonti ek farattún arek farat zai no faribó buli hoó. Insaniyotor hókor dhair Rohingyar sinta. Hóboror kulasa. Mer 2 tarík 2026 máze terrorist Mog bagi AA Busidong cóorot hoiya suri farare furafuri bafe furai de félonor fúañti fúañti 600-or uore Rohingya gura fuain só maiyafuain héndilla bura manúicoré mari félaiyé dé e ennan duniyar muúntun uçíyoré aigiyé dé ennanor zoriya terrorist Mog bagi AA Busidong cóoror hoiya suri farat máze olfo goríyoré asé dé manúic ókkolóre dhakaiyóre miting goríyoré héndilla hokkán farar manúicoré dhola goríyoré héndilla Sindongot máze mac ókkolóre haçibóllai héndilla de feçáiye dé e ítararé yó terrorist Mog bagi AA honó thiañ foicá dam ókkol nodiyóre héndilla hoiya suri farat máze 85 foijjonto ni gór ókkolóre bani diyóre zar buli hoiyóre hóborot máze lekíyoré aiccé dé yó asé. Héndilla ei terrorist Mog bagi AA hoiya surit máze manúic ókkolóre mari félaiyé dé ennanor zoriya bicí manúic nái dé ennanollai ek femilir manúicoré diyán tinnán gór ókkol borak gorí diyóre héndilla duniyairé daháibollai bák ókkol goríyoré diyé buli hoiyóre lekíyoré aiccé. Ennan óilde Arkan Now report. Kuwaitor Assistant Foreign Minister ar Asian Affair-or zimmadar Johar Hayat loiyóre Bangladecór Secretary Ministry of Foreign Affair-or zimmadar Nozrul Islam loiyóre Októboror 19 tarík Dhahat máze dini decór siyasiré baraiyóre zaibollai oddóni dini decór taalukatoré mozbutir sáte thikaiyóre rakíbollai dini decór códorire cántir sáte mozbutor sáte mumikká goríyoré zaibollai mocora goríyoré giyé dé íbat máze hás goríyoré Bangladecór sorkaror torfóttun Kuwaitor sorkaroré Rohingya refugee-re goto 8 bosór lótiyoré modot goríyoré aiyér dé ennanollai oddóni ar Rohingyar mamala zennán asé ennanoré UN, ICC, ICCYC foijjonto ni tulí dóriyoré giyé dé ennanor zoriya Bangladecór sorkaror torfóttun becá-becí cúkuriya zanaiyoré giyé. Ennan óilde Bangladesh Ministry report. Terrorist Mog bagi AA Mondu cóorot máze asé dé olfo goríyoré Rohingya ókkolór uore lattat máze zulum ottasar goríyoré onor fúañti fúañti es oddóni pabonti ókkol lagaiyoré aiyér. Héndilla Mondu cóorot asé dé farailla ókkol ek farattún arek farat zodi zoruri has hormo ókkol loiyóre za foredde óile terrorist Mog bagi ei banai diyóre laikké dé farat mazé zimmadar ókkol ei ítarar cúarisor loiyóre, tókainja loiyóre ekkán farattún arekkán farat mazé za fore buli hoiyóre Mondu cóorottún Rohingya ekzone hoiyóre aiccé. Héndilla zodike tókainja no loi dé óile terrorist Mog bagi er check post buaiyé dé entún osiyóre wafes farat duñrai de buli hoiyóre aiccé. Héndilla Rohingya ekzonottún Cosin farattún Menglazi farat mazé zoruri dabai ocúd goittá foijjé dé enanor zoriya ei terrorist Mog bagi er zimmadar ókkolottún ejazot loiyóre ar amingor hagos loiyóre no fare dé enanor zoriya nizor górot nizor farat mazé wafes zaite ehón becabeci dhor lager buli hoiyóre aiccé. Enan óilde Mondu Daily News report. Director of Specialist Initiatives, Newsline Institute for Strategies and Policies in Washington, DC r zimmadar Daktor Azim Ibrahim, zibá niki Rohingyar mamala lói ham goríyore za endilla uggwá manúic, ei íbar torfóttun Rohingyar Four Brothers Alliance hátiyar dóijje dé party sairgwá miliyóre Rohingyar mustakbilore bála goríyore zaibollá razi robbot óiyore giyé dé ei íbar komzuri óddoni ar Rohingyar tinnúa hátiyar dóijje dé partyr zenní niki 1980 óddoni 1990 mazé banaiyé dé ei ítarar nakamiyabire bicí cúndor goríyore hoiyóre giyé. Ennin óilde RSO, ARA, Rohingya Islami Mahad, zetará niki koumor bálaillá, koumor azazillá ham goríyore zar buli hoiyóre, koumor lái honó kessú goríyore zai no fare dé héndilla Rohingyar hátiyar dóijje dé party buli hoiyóre giyé. Héndilla 2016 mazé ARSA ye Bormar janta militaryr sorkaror gura gura sekkéñ ókkolot mazé hámela goríyore zonor zoriya 2017 mazé aiyóre August macor 25 tarikká Rohingya ókkolor uore ethnic cleansing genocide solaiyóre 10,000or uore Rohingya ókkolore mari félaiyóre 7 lak foijjonto ni Rohingya ókkolore nizor otonottún Bangladecót mazé duñrai de félaiyé dé enanor zoriya Rohingya ókkole ARSA re bodgumanir sáte saá buli hoiyóre hoiyé. Héndilla ehón Rohingyar lái hás goríyore ham goríyore zadde óilde Rohingyar azazillá ARSA buli hoiyóre aiccé. Enan óilde Arab News report. Global Rohingya from USA hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya from USA torfóttun tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.